الحمد لله. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين وعلى آله وصحبه أجمعين. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم فصل وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. قال الله سبحانه وتعالى: إن الله وملائكته يصلون على النبي، يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على نبينا محمد وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، أما بعد. Ong tan na mai mai, te un sukun na pa Allah Subhanahu wa Ta'ala, na syukur un na pa Allah Subhanahu wa Ta'ala, kong Allah Subhanahu wa Ta'ala pe te hu me tam kau, pa hagai ni kai. Dan yah majlis kong Allah Subhanahu wa Ta'ala genam. قل إن كنتم تحبون الله فاتبعوني يحببكم الله. Nabi te Muhammad sallallahu alaihi wasallam lai na pa te tempih kau lai. Pe na pa lai na pa Nabi Muhammad lai. قل, lai ba hai Muhammad. إن كنتم, yah lai phong hai, تحبون الله, genam na pa pau bia, فاتبعوني, maka be phong hai tui pa kau mai. يحببكم الله, tantu pau genam. Tantu Allah Subhanahu wa Ta'ala genam na pa phong hai. ويغفر لكم ذنوبكم, tantu Allah Subhanahu wa Ta'ala ma ampon tu metung tu sa phong hai. Tinan hapin lai te khan Allah Subhanahu wa Ta'ala genam trai, tian te bocep ke te tui na pa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, tantu Allah Subhanahu wa Ta'ala genam trai. Jadi maksud kong ong ong tan mai mai mi ba tes ai tu pi, trai mi tok la ti dalam majlis, nan yah ontok ke Allah Subhanahu wa Ta'ala genam. Te ngak ni wahai ngak ki asa ontok ke Nabi genam oh. Te hom ta ngak pe Nabi genam oh. Kiyo Nabi genam atau genam oh te hom ta geng ke mai tengok trai oh. Tapi tung pi nen trai ngak pe pau genam trai. Apin lai pau genam trai te klah gu. Apin lai pau genam trai te klah gu. Tapi trai ngak ke nen pau genam trai tu oh heng ke te ngak yak hong peka kong Nabi genam trai. Peka lai te ngak yak peka kong Nabi genam trai, ke nen yah pau genam trai kiyo ke, pau le, hơi Muhammad khan yah na, yah lai yah pau hơi pe khan pe pau genam phong hơi na, pe hơi tui pa kau mai, tantu pau yah genam phong hơi. Te nan te ngak tu pi ni, ho kan ngak kiyo Nabi oh, te ho kan ngak kiyo ong ni, kiyo ong te oh, kan ngak kiyo pau, yah ong ong pian mat gai lai. Imam Syafi'i kat lai le yah lai yah bo phong hơi ngak ki asa kiyo be manusia genam tantu manusia nyo genam oh. Apabila ngak ki asa bo pe ke manusia genam hơi, ho hai genam hơi oh. Melainkan pek ki men kong nyo genam hơi. Tapi yah lai ba hơi ngak kiyo be pau genam hơi, Allah Subhanahu wa Ta'ala hi pejak ta jai manusia be nyo genam hơi. Te nan trai ngak ki kedah. Trai te ngak kiyo ong te genam, ong ni genam, te kiyo je ong tan mai mai. Yah lai ba te ngak kiyo ong te tan ong ni nan. Gai tai nan nan, ho tal gai yang tai, oh, gai tai nan yah. Ong nan yah pui trai wa na. Ong nan yah lai be trai wa na. Kiyo gai ni, yak tai nan, mana kan nyuk klau wa, siam, oh. Siam. Tapi gai tai chong tai pui siap nya. Kat wai pia cepat gai telau kat, kong au, kong ngak ke, kong ngak siam kong kat wai ya. Kiyo ke manusia ni nan. Pau wa, pau wa ke gai. Pau apabila te ngak chong na pa pau ya nan, pau penasa te chip oh, pau telui, pau pah jalan pe taubat. Nah, pau pah pe taubat. Ya lai wa pau kenong ya manusia pa pui chip chip nau hai ya tok lam dunia ni tok hau amen. Trai hagang hagang ni ngak tu sa te lo ke wa pau teboh trai na, te boh. Mananya trai ni ni pau teboh trai ni ni, pau trai tu ngak tu sam nau pau ni ni. Mananya le pau pau ya manusia na tantu trai na tok hau amen. Penasa pi te. Misalnya ya le penu trai tu mengak ke ya nau trai punya ngak tak trai oh. Pau pau ni trai, trai mah na punya ngak tak trai oh, nau trai su le trai tu tok jang oh. Ketang ketang pah ke te. Kiyo le peka ni chong ye, ba hơi ta khom ngak nau kau ke hơi ni, kau ni ye bơ ni, ye kau ni tum ta ho, kenok ta oh. Tang tang te tong ni te kai kiyo ke, ngak chong nau te. Pau te ni tun ngak chong nau pau te kai ni ni. Pau pau tong pih te ai maknanya le. Hơpĭ lĕ ti ngă kơyua pô năn năn, Allah Subhanahu wa Ta'ala hĭ pơjră kai jai pơ gơnam nao pă hơ̆. Mơta sa hadis kông sahih Nabi tơ Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kơ lăm kitab Arba'in Nawawi, ong lăm pai kitab Arba'in hadis 40 nă ƀuh yơh. Nabi khan lĕ, yah lai yơh manusia tŏ tơ lăm dunia anai, tŭ pih manusia tŏ tơ lăm dunia anai anai, ñu khăn pơtŏm kâo pô ngă pĕ hơ̆ hô siam năn. Lŏ pô ñu khăn ôh nă ngă hô siam, ñu pĕ hơ̆ hô siam hô ôh mơ̆n. Pĕ yơh ƀuh lĕ, yah lĕ manusia tŏ lăm dunia anai, ñu gơnam hai hơgang. Hai ti gơnam Nabi ong, ong Islam ti gơnam Nabi tŭng pih. Pô tŭng pih ti zaman năn nă sĭt ti gơnam Nabi tŭng pih. Tapi ngă pĕ Nabi tiu ôh, kâo ôh. Mơsĕ lĕ tŏ đĭ plai mei anai. Hai kơ gơnam president ñu ngai. Ñu gơnam walaupun ñu pô ñu kĕ ñu khăn wai president ñu pă hai ôh. Tapi pĕ kông gua năn năn sô lĕ kông doctor anai anai, kông PhD sŏp sŏp tăm nưng doctor anai doctor tê sô lĕ tŏng ôh, tŏng ôh. Tơ Nabi lĕ yah lai pô tŏ lăm dunia anai pô ñu khăn tŏng tŭ pih la dunia anai khăn tŏng pĕ mơnuih hơgang mơ̆n. Pĕ hô siam. Yah lai pô pĕ ôh, hô ôh. Tapi yah lai mơnuih tŭng pih la dunia anai khăn ngă pĕ hơgang hô kơjah năn năn. Ñu ngă hô ôh wai mơlingkan pô pĕ ñu pluh mơ̆n hô kơjah mơna pô ngă pĕ pluh yơh. Yah lai pô ngă pĕ hô kơjah mơna kơjah, pô ngă pĕ hô siam mơna siam. Anăn, maksud kông tơgai mơtăm kâo, găl tơ̆n, găl Jumat, tăn găl masa kông tơgai pai pă năn yơh tơgai Allah Subhanahu wa Ta'ala gơnam tơgai. Tăn sơpĭ hŏng yơh năn, năn yơh tơgai anai lăm tơƀŏ năn kăt mơyang gơ̆ smiang sơntu tơgai, găl čơnih kông tơgai tŏ ngă găl tơgai. Ong tăn mai mai pai pluh yơh, tơtăpi hŏng sơpŏk ñu lơwi năn năn, ñu ngă tơgai ƀar mơnơ̆ng gai, atau masa mơnơ̆ng năn tơgai, mơsĕ lĕ tŏ să mơtĭl gai, pi lĕ kông tơgai, hai thŏng đa kơ lĕ smiang kơ wơh, kơ wơh năn tơgai thâo ñu, tơgai hai kơ kơnao gai, tăm mơ̆ng sĭt mai, tơ smiang tăm mơ̆ng sĭt mai yơh. Tơtăpi tăng tăng kơ su hasa masalah lăm smiang găl tơgai tơgai. Tăng tăng tơgai tơl gai, tơgai kal gai, asa kơ su, tăng tăng tŏ gai, mơsĕ ñu lĕ. Kơ su lĕ, ong hơpĭ lĕ ong smiang pô wơ̆ sơpôh năn năn. Pô hô sơpôh ôh năn kơ dŏ bun lai. Mơsĕ lĕ tơ smiang pô tơ hô smiang kơ sơpôh năn tơgai tơ jgul lĕ yơh. Pô yă tơ kơ dŏ yơh anai. Năn kơ piên tơ kơ dŏ. Pô tơ hơpĭ lĕ tơ snăng tơ akal tơgai năn tơ snăng lĕ. Hơpĭ lĕ hơtao hơpĭ lĕ yă kơ dŏ hơpĭ năn yơh. Lŏ čô kơ pai hadis mă lĕ ôh Nabi tơ Muhammad sallallahu alaihi wasallam hôm tah sa hadis Nabi lĕ, hơpĭ lĕ hơ smiang bloh năn, smiang kơ dŏ bloh năn, yă kê kun ni năn hơ smiang wơ̆. Mơna kê kun băk tâo ñu năn hơ smiang wơ̆, mơsĕ lĕ tơ wơ̆ sơpôh. Tơ hô tăn smiang sơpôh năn. Pluh pê tơ tao mai, tơ smiang bloh yơh năn. Pô kê năn nă, yua pĕ hơ smiang čăm băk tâo ñu hă băk kai. Pô kơ pai hadis năn truh mai pĕ kơ tơ păng. Kơ pai hadis năn truh pĕ tơ păng năn kơ tơgai. Yă ih bơ wơ̆ tăng tăng ñu ngă pĕ tơgai. Phing pĕ năn sat gai. Tơ năn, čưng tơgai, insya Allah, thâo tơgai kơ tơgai kăn yua pô lăm Quran lĕ: "Fazakkir fa inna zikra tanfa'ul mu'minin." Hă? Čă, ya. Ya, khăng lăng. Tơ păng, ya, ni ka. Tơ păng ka, tơ măng ka. Tơ năn, gŭ kông tơgai kơ dŏ smiang, kơ dŏ hơpĭ lĕ yua pô tơgai wơ̆ smiang, kơ kơ dŏ ñu, yua blŏk kơ anai lĕ, ñu mơta sa hadis, kông sahih, Nabi tơ Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kăt phiăn ngă, hadis mơ̆ng Abi Qatadah, anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam wa ashabahu lamma namu anis salah, qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, "Salluha al-ghad li waqtiha." Li waqtiha, rawahu Ibnu Hibban wa sahhahahu. Hadis mơ̆ng Abi Qatadah hŏ kơ thâo lĕ sơbiă pĕ Nabi sallallahu alaihi wasallam tăn sahabat kăt hŏ đih jgul pă sa smiang kăt đih jgul, đih kơ mai pô tah ñăt đih hŏ tăn smiang sơpôh ôh. Bloh nao Rasulullah sallallahu alaihi wasallam phŏng kăt hơpĭ lĕ kơ smiang bloh năn yua kăt lai lĕ: "Salluhal ghad li waqtiha." Kê nă pe hĕ smiăng, djă čăm waktu ni wơ̆, mă nă kơ ni nă tê kơtô ya nai. Tapi siam ñu nă djă kê nă kơ ni nă djă hĕ smiăng kơtô wơ̆ hă ƀăng kai. Pơnăn hadis sahih. Hă sa hadis kĕ kông sahih. Sahih yua kông ôm. Hadis mơ̆ng hadis Al-Hasan, an Imran, hadis sahih kĕ. أنه عليه الصلاة والسلام لما صلى بهم قلنا يا رسول الله ألا نقضيها لوقتها من الغد؟ قال ينهاكم ربكم عن الربا ويقبله منكم. Wahai Rasulullah, năn kơ bơnê hadis ni yua kâo. Ala kăt smiăng blâo, bơsu lĕ wahai Rasulullah, năn kơ kê ni tê djă kơtô wơ̆ gơ̆ ôh. Pô Nabi kơ lĕ bơ, ينهاكم ربكم عن الربا, pô khă bĕ phung hơ ƀơ̆ng riba ôh, plŏh pô tui riba mơ̆ng hơ. Ong ñu paham weh, Nabi lĕ, pô khă bĕ phung hơ ƀơ̆ng riba ôh. Plŏh pô tui riba mơ̆ng hơ. Yua nă păng sĭt. Hơkĭ yua mơ̆ nă riba. Riba năn misal ñu lĕ, riba năn ñu lĕ pe. Misal lĕ lăn pơgai lui kơ ñim, sum năn 1000 đô la. Plŏh pe kơ pơya năn wơ̆, pơya 1100 misal ñu. Čơpă lĕ pe năn, bơnê kơ iâu riba năn. Năn bơnê kơ iâu riba. Pô lĕ pi ni năn, Nabi khăn djai bơ lĕ, čơpă lĕ pe năn, pô hŭ pe tê mư̆ ôh. Plŏh nao, pô nă mư̆ hơ mơ̆ng čơpă lĕ pe băp hơ, mă nă ñu lĕ hơ smiăng kơtô blâo yơ, pô kê ngă kăi nă mă nă ñu lĕ hơ ngă lĕ pe ôh năn. Tê năn hơpĭ lĕ hơ ngă năn djă pô ƀơ̆ng riba mơ̆ng hơ yơ. Tê năn pô khă hŭ pe ƀơ̆ng riba ôh, pô mư̆ riba mơ̆ng hơ kê. Tê năn maksud Nabi khăn djai lĕ hŭ čang ngă ôh. Hŭ ngă năn jui, tê čang ngă năn jui kơ yua, pô hŭ tui năn ôh, pô hŭ tui năn ôh. Tê năn, tơ tơlam masalah ni ong Imam Ibnu Mulakkin kơ lai lĕ masalah ni sơphăt phăt siam, وهذا مسألة نفيسة غريبة لم أر من شرح بها. Masalah ni siam lŏ tơtơpi lăn tê hô mơta ƀôh hai mơyai bơnê čơƀaih lô năn ôh. Năn čơƀaih lô năn ôh. Tê năn masalah lĕ pi ni phĕ lô ulama hô mư̆ čơpă hadis čơmgăp ôh. Amal tui čơpă hadis yang kơdua nai. Mă nă hơpĭ lĕ hơ kơtô blâo yơ, hơ čang nao ngă pă hơ kơ kê gum sŭp năn kai ôh. Sŭp ôh kơ yua lĕ pô hŭ tui mơ̆ng bơnăn ôh. Tapi pô kitab ni kơ lai lĕ siam siam yua lĕ hơ ngă thêm nă pô bơ pahla thêm. Tapi hŭ kăn bơjăp ôh. Tapi wallahu ta'ala alam, năn hŭm ta ƀôh ulama lĕ phĕ lô nă pă pô kơnuih kăt ôh, phĕ lô hơpĭ lĕ tê kơtô blâo yơ. Walaupun ulama pŭng pŭng, yua năn tê nao nă pă hơ sa kơtô hô yơ, tê hô nao thêm kơ ôh kơ yua. Walaupun hadis kơnŏ năn yua năn phĕ, tapi phĕ lô tê ƀôh ulama găp pham hadis năn găp hô pham nao plŏh năn lô ôh, wallahu ta'ala alam. Tê năn hơpĭ lĕ tê kơtô blâo yơ, tê hô čang thêm kơ ôh, tê hô čang thêm kơ ôh. Năn kơ tê kơtô, kơtô yơ bơ̆ng ong ta mai mai msăn ñu lĕ. Tê mai mơ̆ng pi lai ta sa lĕ mai mơ̆ng ki ngă bu pô lơm lan tê tơ smiăng hô yơ. Tê tơ pal tơ tơna, tơ tơna, tơ tơna pô ñu jul. Ñu jul pô hô mông nê tơ. Tê năn ñu kal yơ, ñu phăt waktu nao. Tê ñu phăt waktu nao. Tơmơ waktu Isa yơ nê. Msăn lĕ tê mai waktu Maghrib, tơmơ waktu Isa năn kơ tê djă kơtô ngă bơ. Tê smiăng Isa tơlâo atau smiăng Maghrib tơlâo. Masalah năn tơtua. Yua lai pô waktu Isa ñu tŏ tah năn. Pô yua waktu Isa, waktu lai kơđeh, hơpĭ lai pô waktu ñu tŏ năn, siam ñu năn, pô ñu smiăng čơpă ka kông tê kơtô năn tơlâo, blâo nao tê smiăng čơpă waktu kông tŏ ngŏ waktu năn hơtai. Kơ yua mư̆ tui tartib, tartib. Tapi yua lai pô tê ƀôh lĕ čơpă waktu kông tê hi smiăng năn, ñu hi pih ngai. Tê năn, yua wajib tê smiăng čơpă waktu kông tê hi smiăng năn tơlâo. Kơ yua kơ, hơpĭ lai pô tê smiăng Maghrib nê kai, mă nă ñu tê smiăng waktu Isa năn ñu pih nê kai, yua kơtô tơ̆ng pô waktu. Tê năn ngă čơpă waktu Isa năn tơlâo, wajib tê ngă bơnăn tơlâo, bang tê